Ok, yo les gars, yo tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour un tout nouveau hack. On va se mater l'épisode 6 de Moi quand je me réincarne en slime, la saison 4, les gars. Comme d'habitude, n'hésitez à vous liker, à vous abonner, ça me supporte, ça me fait plaisir. Je sais plus quoi parler, vas-y, on commence. J'ai changé mes settings, j'espère que l'encodeur il va pas souffrir. On verra bien. Ça va, le son il est bien haut. Hein. Les gars, on y est. L'orage bait. あんたらは俺が魔王だと知った上で出してきたんだよな。この舐め腐った要望書を。評議会が提示してきた要望とやらは Voilà mon gars. 一つ、魔導列車をイングラシア王国まで開通させること。それにかかる工事と費用はテンペスト側が負担するものとする。一つ、 Bien évidemment. La vie, ils ont pas besoin de ça. Hein. Waouh. その運営に評議会も加えるものとする。一つ、評議会に加盟するにあたり、毎年一定額を納めるものとする。Oui, bah oui. また、議員の選出については安全面を考慮して人間のみを認めるものとする。これでは俺と我が国の民を奴隷にしたいと言っているに等しいが。リムル陛下、大丈夫。そのようなつもりではなく、さようですぞ。帰国との友誼を深めたいとの思いからつい我が国を下に見ちゃったと。やってしまった。ああ、もう俺のバカ。 Non, la vérité t'as bien fait. 人間との関係性が。問題ありません。この場を支配していた精神干渉の影響を確認しました。Era pas les coups. 議員たちを使ってこの議会の流れを操ろうとしている誰かがいるってことか。ですが、マスターの怒りの波長によりかけられていた術にほころびが生じました。精神干渉を解除しますか？ Oui. Oh oui les gars, j'ai hâte de voir l'autre meuf qui va rage bait. Oh lolo les gars, let's go. Là, l'autre meuf, elle va devenir folle, mon gars. Et j'ai hâte de voir la réaction de l'autre vieille meuf là. 精神干渉で視野狭窄にしてた程度だろ。しかし誰の仕業だ？j'ai envie de voir sa réaction. ではないと思う。あいつならこんな証拠が残るやり方は好まないだろう。となると仕組んだのは
あっちで余裕そうにしている奴らか。魔王がブチ切れたってのにまだ策があるとでも言いたげだな。リムル様、武装した何者かが会場に近づいてきます。失礼させてもらうよ。何事ですか？今は議会の最中ですぞ。これまた大勢。 Vas-y lui, eh, j'ai envie de voir, il se fait bousiller la gueule, j'ai envie de le voir se faire écraser, piétiner frérot. エルリック王子殿下、その方々は一体？彼らはわしが呼んだのですよ。そこの無法者を懲らしめるためにね。ギャバン殿、しまよったか？どういうことだ？イングラシア王国の差し金か？ギャバン殿、このような話は聞いておりませんぞ。落ち着かれよ。ここにいる誰しも本音では魔王リムルを恐れている。違いますかな？なればこそ今ここで魔王リムルを倒し支配する。そうすればオクタグラムの一角とあのベルドレが手駒となるのです。だから Carton rouge, mon gars. Carton rouge, je sors la claquette bien par là. La vie, je vais le prendre. Carrément, je vais le taper avec une autre claquette, le frérot. Carton rouge, mon gars. Le frérot, il croit qu'il va baiser un roi démon avec des clowns pareils, frère. 決して評議会の意思ではありません。殿下、これは一体何の真似ですか？ひなた、君には失望したよ。人類の守護者が魔王に恐れをなして役割を放棄するというのだから。何ですって？君が協力してくれたなら礼儀を尽くさせたのだけどね。紹介しよう。凄腕の傭兵であるガイIls se sont fait battre. Et j'ai un peu forcé de mourir parce que je t'avoue, ça me casse les couilles. Tu sais, la présentation, ça gratte du temps sur l'animé, gros. Ça me taille les veines, tu sais, ça me tire dans les veines, gros. C'est-à-dire, ça prend du temps sur l'animé pour des clowns qui sont fait baiser par des faux monstres, gros. なるほどな。こいつがチーム緑蘭の親玉か。そして彼こそイングラシア最強の男である我が騎士。イングラシア王国騎士団総団長。Carton rouge, mon gars, carton rouge. Vraiment que je m'en achète un. できる限り凄腕を集めたのさ。自分だけが強者だとうぬぼれないでほしいものだね。日向さんは黙って魔王討伐を見学していればいい。西方正教会、ひいてはルベリオスにも迷惑をかけはしない。そういうわけにはいきません。私は第三者の立ち会い人としてここにいます。評議会としての意思だというならばともかく、一個人の暴走を見逃せる立場にないのです。聖騎士団長か何か知らんが、そこの貧弱な魔王にすら勝てず、互いに傷の舐め合いとはmarche dessus. 本当は小便ちびって逃げたんじゃねえのかいmets-le à terre, s'il te plaît. Mais, bousille-le, s'il te plaît. 魔王を討伐する勇者となるか、それとも人類の敵対者となるのか。この場にいる諸君が正しい選択をなすと、この私。Les gars, je vous jure, j'ai envie de me shooter le crâne, mec. La vie, ça prend du temps sur l'épisode. これだけのことをしておいて、今さら投票で決めるのか？当然だろ。ここは評議会だよ。もっとも投票など行うまでもないと思っているがね。それではケツを取ろうじゃないか。魔王をこの場で倒し支配する。賛成する者は起立せよ。皆ギャバン殿の言葉を今一度よく考えてみてもらいたい。やけに自信満々だな。まさかとは思うけど。ゼ、個体名宗英が各国の内情を調査していた際に見つけた賄賂などの証拠があります。やっぱり他国の議員の買収なんて国際問題だぞ。その証拠は俺の胃袋の中だな。ゼ、じゃあそいつを突きつければ終わりだな。国、その必要はありません。証拠を出すまでもなく、マスターの証拠。Vraiment, quoi. そういうことか。さあ、ケツは出た。過半数に達したので、この議題は可決されたものとする。
これは魔物を操ることができる支配の宝珠だ。お支配の宝珠ってワルプルギスの時ミリムが操られたふりしてたあれだよな。本 Mhm. 物のようですが、支配の宝珠でマスターを支配するの Bien は évidemment, frérot. 魔王リムルよ。おとなしくこの宝珠をつけるというのなら手荒な真似はしない。 Refusé. Eh, est-ce qu'on peut couper ça, s'il vous plaît? La vie, ça me fait mal, gros. Il est en train de me そ gêner. の言葉そのまま返すよ王子殿下。お前こそ現実を受け入れるべきじゃないのか。何よ。話が違うではないか。みんなどうしたのだ。愉快愉快。ワイロと精神干渉で勝つつもりだったんだろうけど、手を組んでいた議員たちは正気を取り戻して自分の愚かさを悟ったってわけだ。貴様ら私を裏切るのか。エルリック様のおっしゃる通りじゃ。約束をたがえるなら我が国からの援助はなくなるものと思え。それはどういう意味ですかな。いや議長殿、これは Corruption. ラーバッハ王国では水害の対策工事、カルナダ王国では食料援助、その他にも様々な支援を約束しておられるとか。貴様、それは。ですがあなたたちの命令に従わなかったら打ち切りとなるとなかなか悪質な買収行為ですね。なぜ貴様が知っているのだ。配下が調べ上げたんですよ。信用してもらえるか心配だったのですが、どうやら本人が認めたようですね。 Mhm. ふざけるんじゃねえ。エルリック様、諦めることなどありませんよ。この俺が王を倒したり Refusé. すれば Refusé. Eh, avancez dans l'épisode. Déjà 11 minutes, 11 minutes. On se perd sur nous, frérot. La vie. Faites avancer des choses, gros. J'en peux plus. J'en peux plus de ces guignols, frérot. J'en peux plus, mon gars. エルリック様、契約では我々はあなたの護衛しか約束しておりません。臆病者など邪魔なったわけだ。おや、ベルトとやらはこの件には関係ないのか。連中も一枚岩ではなさそうだな。キコーラ、まだ愚行を重ねると。強行手段に出るつもりか。俺としては相手してやってもいいんだけど。コク、マスターが直接応じた場合、確実に名声が下がります。 Oh, donc Raphaël, il est là. リムル、こっちは私が受け持つわ。いいのか。こんな暴挙は立ち会い人として見過ごせないのよ。 Merci. Eh, dégomme-le, s'il te plaît. こいつは散々私を Merci. Merci, j'attendais. Regarde avec son air hautain, son armure. Ouais, il fait quoi avec ce... 女になるってんなら可愛がってやってもいいぜ。うわ、死んだなあいつ。おいおいライナー卿、少し下品ではないかね。だがわしも魔王には興味がある。支配してからが楽しみだの。あのおっさんまさか俺を狙っているのか。 Wesh, Shuna. 食悪。 Ouais. せっかく忠告したのに、ここまでバカだとは思わなかった。 Eh, la vie passe à l'action, c'est du rage, mec, là. Oh, on est sur le pire épisode, gros, il se passe rien, mec. C'est que de la conversation, la vie botte lui le cul, gros. ならば魔王の相手は俺に譲ってもらおうか。おお、殺すんじゃねえぞ。どうかな。新たに手に入れたこの政権に魔王が耐えうるかどうか。俺と戦いたかったらダンジョンをクリアしてもらわないとな。ここはベニマルに任せるか。ベニマル、さっきから我慢して聞いていれば、あなた方はあまりにもリムル様に対し無礼が過ぎます。どこまでお人を舐めやがって。魔王リムルよ。貴様、そんな貧弱な女の影に隠れて恥ずかしくない。 Wouah, le frérot, il creuse sa tombe. 黙りなさい。あなたごときリムル様やお兄様が出るまでもありません。俺は女子供が相手でも。 Vas-y, refusez, mon gars, carton. 万が一の時は俺が。おう、でも大丈夫だろ。シュナはもう奴の解析が済んだみたいだ。S'il vous plaît, faites des épisodes de 50 minutes quand c'est comme ça, j'en peux plus, gros. Il y a que du discours. On est dans One Punch Man, gros.
La vie, j'ai hâte de voir ça plier en 2 secondes. まあこっちもそうか。なんせ勝負は一瞬でついちまうんだから。 Refusez, mon gars. Refusez, mon gars. Je vois quoi faire. Eh, dégomme-le. Voilà, merci bien. Merci bien. 早く立ち上がりなさい。 Ouais, dégomme-le. イングラシア王国で最強なのでしょう。 Eh, la vie. Écrase-le avec ton yep. Comme ça, mon gars. Écrase-le. Plusieurs fois, piétine-le. 聖人ひなたとて敵ではないだろ絶対に無理だ。風来ない。 Oui, bah oui, ça sort d'où ça? C'est pas obligatoire. Wesh. Wesh, le farming doit... Ah ouais, l'épée sacrée, mon gars. バカな。聖剣とかおっしゃっていたような気がいたしますが、ゴミですね。 Hmm. 魔物風情が俺を見下すんじゃねえ。 Elle, il se- Eh, c'est une folie de se faire bousiller avec un putain d'éventail, frérot. 悪郎から柔術を学んでいますからね。 Wesh, faites ça avec classe, hein. Là, franchement, Shuna queue de cheval tenu comme ça, les gars, c'est de l'absolu cinéma, mon gars. Par contre, c'est pas obligé, tu vois. 祈りを捧げたてまつる。我は望み、精霊の道からを欲する。おい、まさかその呪文は。我が願い、聞き届け。 Wesh. この魔法。 C'est quoi ce sort, gros? 万物よ、月よ。ディスインテグレーション。 What the fuck, gros? Elle a désintégré? Wesh. じゃあ、シュナのやつやっちゃったか。 Mec, elle a désintégré, frère. Ah non. Ah, c'est ça. Wesh. 生きてる。 Eh, vas-y, frère. やはり練習中の魔法なんて使うものじゃありませんね。私の腕が未熟だから不発だったみたいです。あれだけ完璧に Il a 制 dit, 御 les して gars, おいてよく je 言 suis う team よ。 Shuna depuis le début. バカな。 J'ai jamais été team Chion. Mais là, エルリック Shuna, elle 王 est, 子殿下だったかな。 elle est sublime, ま les だ gars. 続けるか。いや、さて、どう落とし前つけてもらおうか。 Hmm. 国遠距離から殺意を感知しました。 Dis-moi, c'est le dragon. 個体名エルリックです。あいつか。拳銃？いやいや、この距離で届くわけないだろう。国空間移動の一種空間連結です。ベルゼビアト。 Let's go! 殿下、無事ですか？ Let's go, les gars! よくあの一瞬で間に合ったものだ。ええ、本当に大したものだわ。 Damn! Putain, il a cook ça, les gars! Ça fait longtemps qu'on n'a pas entendu un Belzebub. このようなもので人を。それは弾丸ね。打ち出すための道具がいるのよ。しかしなぜエルリック殿下を。魔王リムルを陥れるつもりだったのでしょう。あの状況でエルリック王子が殺されれば疑われるのは彼だもの。 C'est un Raphaël qui cook, hein. あのバカどもは捨て駒として利用されたのでしょうね。私はずっと命を狙われるのだろうか。まあ大丈夫だと思うよ。すでに何者かの思惑は阻止されたんだ。しかし、私には次期国王としての利用価値 Mon が。 gars, juste sois pas を une. しでかした王子がトップに立てるほどイングラシア王国は甘くないだろ。 Mais oui, mon gars, t'es fini. 王になるだけが人生じゃないって。今回の件を償ったら自分の人生を見つめ直してみてもいいんじゃないか。魔王はもっと恐ろしく、人にあだなす存在だと思っていたよ。俺は基本平和主義なんだよ。 Vas-y, frère.
Tout ça, les gars, après 20 minutes, ça, les gars, je vous jure, ça me casse les couilles. ギャバンよ、責任は取らねばなるまい。はてさて何のことやら。わしは何も存じませんな。計画を持ちかけたのは K ではないか。ほう、証拠などありますまい。困ったね。どうやって口を終わらせようか。Raphaël. 陛下のおなりである。一度その場に控えなされ。 C'est qui? C'est. Où est-ce dit? 父上。国王のお出ましか。 Ouais. Il va faire quoi? Il va pas s'incliner. テンペストの魔王よ。世の息子が迷惑をかけた。 Ça, c'est un roi digne de ce まあ nom. ね。でも誤解は解けたみたいだよ。そうか。王ではなく、父として謝罪と感謝を告げたく思う。 Ça se voit, c'est un rat digne. Ça, c'est un vrai roi. Le frérot, il est digne de fou, gros. Contrairement à son fils. 良き関係を築きたいと思うておるのだ。よろしく頼む。こちらこそ。 Let's go, les gars. よい。貴様には再教育が待っておる。はい。承知。 Faut le reset, le frérot. ギャバンよ。貴様には聞きたいことがあるのだが、どうやら素直に話す気はないようだな。いえ、そのようなことは。K の将 Ouh. 彼ら魔法師。 Oh là là, mon gars. J'aime bien la tournure que ça prend. おやらしをすべて話しますので、何卒お慈悲を。お慈悲を。これもマリアベルの計画なのか。わからん。 Eh, dites, s'il vous plaît, faites qu'on voit Maria Belle, la réaction qu'elle a. S'il vous plaît, les gars. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Pas de cliffhanger de merde. Il n'y a pas d'ending. Et on voit Maria Belle prendre le seum. 騒動の首謀者たちは連行されていった。その後、議会は再開し、 Eh, 改 c'est め pas て encore fini, les gars. 3つの Pas 内容 encore が受 fini. 理された。 Il y a 24 minutes. On enlève 1 minute. Ça fait 23, 30 secondes. Ça fait 22-30, les gars. テンペスト On a を encore 1 国家 minute. として承認す 1 る。 minute 10 d'épisode. 一つ On y croit, les gars. テン On ペ y スト croit, を on y 評議 croit, 会 on y に croit. 正式参加させる。一つ Non, Shuna, elle est tellement テンペス classe, ト les に gars. 評議会の軍権を Tellement 移譲 sublime. する。これらが Elle pouvait 満場 garder 一致 ça で tout le 可 temps, 決 les され gars. た。 Moi, ça me va. そして今回一つ大事なことが分かった。議員連中とのバカし合いは俺には向いてない。こういうのは今後ラファエル先生にお任せしよう。 Et on a 45 secondes. 45 secondes. Please, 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 please. バカな。なぜエルリック王子の気配が消えないんだ。もう一発。いや、ダメだ。あの悪魔野郎のある。 Allez, vas-y, 30 secondes. そうだな。 Oh. 貴様はリムスを間抜け。 Eh, on peut voir Maria Belle ou pas, hein? その場にとどまるとはな。 Non, cliffhanger de merde, les gars. Putain, regarde, on va voir l'autre grosse... Les gars, j'en peux plus, l'épisode pue la merde. La pire épisode, je pense, depuis le début, mon gars. Y a rien d'intéressant, frérot. Les gars, la vérité, je vais dislike les. C'est bon? Est-ce que c'est bon pour vous ou pas? Je vais aller dislike les. Mon gars, y a rien eu dans l'épisode. C'est quoi? C'est du blabla. Conseil. Un combat qui a duré 2 secondes. Bon, c'était assez stylé. C'est tout. C'est tout. Blabla, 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 blabla. Tentative d'assassinat déjouée. Réconciliation. Ils auraient pu compiler sur 5 minutes, gros. En 15 minutes, c'est fait, gros. En 15 minutes, ils peuvent tout faire, frérot. Ils font ça sur 22 minutes 30. Et vas-y, en plus, on n'a même pas eu la réaction de cette merde de Maria Belle. Elle pense trop à la dette, ça, les gars. Je vous jure, ça me fume. Épisode de merde.
Les gars, je vous jure, je suis tellement. Pour l'épisode tellement nul, dislike ça après le ending, les gars. Je vous jure, je me sens baisé. Faire une semaine pour ça, gros. Il s'est rien passé, mon gars. Rien passé. Non, c'est. Vraiment, les gars, c'est rare que je me sente aussi. 黒幕の正体 Et c'est seulement maintenant on voit ça. Faut le faire baiser, gros. Voilà, les gars, fin d'épisode. Très déçu. Très déçu. J'ai posé un dislike. Tu m'étonnes qu'il y a 101 dislikes, mon gars. Il s'est rien passé sur l'épisode, frérot. Il s'est rien passé, mon gars. J'abuse quand il s'est rien passé, mais c'est des choses qui auraient pu être compilées en 10 minutes. Tu peux faire tout ça, tu vois. C'était des plans, du blabla, du blabla, du blabla. Et il s'est rien passé, gros. Alors, je peux comprendre que il peut y avoir des phases comme ça dans les animés, tu vois, pour montrer différents trucs, mais on avait tellement de plans fixes où il y a personne qui parle et ça tombe juste comme ça, frérot. Je vous jure, c'est du gâchis de temps. Et après, ils prennent plus d'épisodes comme ça, c'était pas assez coûteux. Enfin, je comprends pas, c'est du rage bait. Franchement, c'est du rage bait. En vrai, peut-être ça adapte l'entièreté comme il faut du light novel ou du manga. Je sais pas, c'est tiré d'où, ça c'est bien, tu vois. Mais il y a des trucs, mon gars, on s'en fout. Genre, moi, personnellement, je m'en fous, j'ai ça pour vous. N'hésitez pas à mettre en commentaire ce que vous avez pensé de l'épisode. Comme d'habitude, n'hésitez pas à liker, à vous abonner. Ça me soutient, les gars. Prenez soin de vous, passez un bon dimanche et bonne chance pour lundi, les gars. Gros bisous, ciao, ciao.